Di parti Elmar, nos ta super contento cu e dia yega, e gran apertura di Festival di Buki di Mucha. Den cuadro di 105 aña di Elmar, nos ta colaborando cu Biblioteca Nacional, aportando na e bunita mision pa promove lesamento of e amor pa lesamento dentro di mucha. Y na mes momento nos ta reintroduci nos mascota local Chispito, ya esaki ta un poco conoci den comunidad, pero nos ta relansa tur esaki atrobe den parti 105 aña di Elmar. Elmar ta e sponsor principal di Festival di Buki di Mucha 2025 y esaki ta nifica cu Chispito ta bay ta presente durante henter e experiencia di Festival di Buki di Mucha. Awe akinan na e gran apertura, pero siman binidero na bishita na scol, actividad di merdia na Biblioteca Nacional y mucho mucho mas. Chispito ta bay tin un mision hopi bunita, su mision ta pa promove siguridad di coriente dentro di nos muchanan. Ke me a durante e buki aki, e tema e aña aki ta Aventura na Granel, e buki ta yama Zap Zap Zin, Aventura na Chispito. Ke me nos ta bay conoce den e buki e personalidad di Chispito. E ta un mascota local, curioso, amigabel, friendly y cu hopi energia. Y despues Elmar ta bay sigui cu mas proyecto di siguridad di coriente dentro di e muchanan. Di parti di NV Elmar nos kier a gradici Biblioteca Nacional pa e colaboracion bunita aki den cuadro di 105 aña di Elmar y cu nos sigui hopi aña mas hunto. Di parti e muchanan nos kier invita boso pa asisti y forma parti di e Festival di Buki di Mucha den un bunita celebracion unda cu nos ta promove amor pa lesamento y tur e muchanan ta loco cu Chispito, nan ta gozando di esaki. Chispito ta bay ta hopi activo e siman cu ta bin ki na diferente scol, na Biblioteca Nacional y mucho mucho mas. Awe ta e di 33 edicion di Festival di Buki pa Mucha y manera semper nos a habia cu apertura pa e muchanan y awe nochi nos tin un par di scol cu ta bay presenta, nos tin Scol Sor Juliet, nos tin Princesa Amalia Basisschool, nos tin Colegio Santa Teresita, Entre otro di e skolnan i tin un par di presentashon mas tussendoor, dus e ta bai ta un programa basta bunita atrobe. Esaki ta di 33 aña, dus nos tin e ta kuminsá djaluna, dus na bishitanan di skol ta di djaluna pa djabièrnè, nos lo ta bishitando e aña aki 52 skol ku a inskribí, nos nos tin 18 outor e aña, 19 outor e aña aki. Ku lo lo ta bishitando diferente skolnan ku ta partisipando. Mi kier a bisa invitá pueblo tambe pa pasa na nos merkado di buki ku ta na biblioteka na Playa, di djaluna pa djabièrnè tambe, dus otro siman ku ta bin ta bai tin merkado di buki tambe di nuebor pa sinkor, bukinan ta na un florin, buki segunda mano, dus pasa kumpra boso buki i wak nos Facebook tambe nos tin diferente aktividatnan na biblioteka mes pa e muchanan ku no ta haya outor na skol nan por bin bishita nan na biblioteka Playa i na biblioteka San Nicolas. Awenochi ta bai tin un tiki baile, un tiki poesia, nan ta bai deklamá, ta bai tin kontamento di storia, es un tiki di tur kos ku tin ke ber ku lesamentu. I e tema naturalmente ku ta Aventura na Granel.